Oh là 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 là. Azul fell-awen, a leḥbab, lɛeslama. Wa yeṭṭes, wa yekker, nekkini ad sweɣ tiqit-iw n lqahwa. Obligé. Arḥem Rebbi, arḥem Rebbi. Ma k-d-awin akka yiwen ufenǧal, yiwen ugtur, yiwen lbir n lqahwa. Juste nekkini setteɣ-t bla sskeṛ, setteɣ lqahwa, wid i k-yeẓran. Akka tura Fransa, c'est rare. Akka d-tafeḍ akka, ad telḥuḍ kan deg ubrid akka am wagi, ad d-tafeḍ tameṭṭut neɣ argaz i d-ttekksen leḥcic. Akka tura iban taqbaylit attan tettekkes felgu. Acu tettekkseḍ ɛni? Felgu, atan. Taweqqa acu ara texdem tagi? Lɛali-t ulamma ma tehlikeḍ aḍu, lɛali-t i corona, lɛali-t i kuku. Win yebɣan ad yeǧǧ ccemma, ad icum wagina, ad yeǧǧ ccemma. Tiẓurin, tiẓurin. Ya d-kreɣ tiẓurin. D-kreɣ tiẓurin, eh? Tiẓurin n ccrab tigi dagi. Iya, mon ami, amek d tiẓidanin. Ḥbes kan, muqel à gauche da. Muqel à gauche da. Tagi mačči d tukerḍa, d tukksa, tɛeddaḍ deg ubrid, hna barrière-nni ẓer. Aha. Ḥbes tura, ah. Dayna. Kkseɣ-d ulac wi d-innan ayɣer uɣaleɣ-d. Azzel, azzel, azzel. Xerbani lu d-ɛegḍen. Wallah la lu d-ɛegḍen. Axa! Tagi xedment sisen ccrab. Acki-tent. Aql-aɣ newweḍ ar village-agi, isem-is? Menton. Menton. Iqas-d am lberq. Yenna-yak, yenna-yak ad sewweḍ. Ur tekkes ara neɣ xaṭi. Yesɛa lḥeqq. Nɛak-d ur s-ttarraɣ. Ma kan tefreɣ. Ur d-tefken waḥed n kenwi. Ack-it lvillage-agi. Wagi isem-is le village n Saint-Menton. N Saint-Menton. N Sidi Menton. Lferḥ meqqren mi d-yuɣal s axxam. Ṛṛuḥ n iɣeblan tbeddel ddunit fell-i. Argaz-im baba s wudem iṣeḥḥan. Aql-aɣ deg la rue de la Calade. Seg la messe. Ulac aṭas la jeunesse. D imɣaren i yettilin. Waouh, c'est magnifique, hein. Nesɛa akk akkagi, ta, nesɛa akk akkagi. Tizenqan-nneɣ akk akkagi. Lqaɛa kan i ixuṣṣ. Lqaɛa. Waouh, muqel di. Magnifique. Tawwurt-agi iban zik. Kullec zik, mi tawwurt-agi. Yella kra n yimesmaren. Iberraniyen ttasen-d les villages-agi, ad visitin, axaṭer kullec yella sur Google, kullec yella sur Facebook, Internet, akken akk ad d-heddren ɣef les villages-agi-nni. Ɣef les villages-agi deg Fransa. Ttaken akk lqima i yimekwan-nsen. Kullec yella sur Internet, tusemma, am les villages-agi akk, Saḥel, ugad akk nniḍen, ad xedmen une page-nsen weḥd-sen. Village Saḥel, neɣ saḥel.com, neɣ .dz. Mbeɛd, lɛac ad ruḥen ɣur-s, ad commentin. Am nekkini d amezwaru, ad ruḥeɣ ad ḍefreɣ, ad waliɣ à quoi il ressemble le site-agi-nsen, ma yecbeḥ, ma yesɛa lmeɛna, ma rran-d les photos icebḥen. Akersi-agi inu. Nekk i qqimen fell-as, mačči d kečč. Amek t-id-tuḥa? Acu ad d-tiniḍ akk? Ha? Ma tettwaliḍ akk? Non, mi ffɣeɣ, mi ruḥeɣ ɣer tmurt, ur profitiɣ ara aṭas, aṭas, ad ruḥeɣ akk anda bɣiɣ. Mais voilà, heureusement, dagina, qerben-aɣ akk les villages-agi, neffeɣ am Buḥru ciṭuḥ. Ata, parce que tout le temps la ville, tout le temps akk les shopping et tout, mačči d ccɣel-iw nekkini. Donc, ha-t-a, din Ḥmed. Ah, il était beau. Nanette, regarde tata. Awa, akka twalaḍ tani, ma tebɣa ad tvisitiḍ acaṭu-agi zdaxel. Ha-t-a. Acḥal? 9 euros. Ha-t-a, ad twalim dagi s wallen-nwen. Amek yerbeḥ. Xaṭi, tusma amek rebḥen iṣurdiyen-nsen, le village-agi-nni. C'est les touristes. Bonjour. Bonjour. Est-ce que je peux vous renseigner ? Non. Nefhem ara. Nefhem, nerra iman-nneɣ kan ur nefhim ara. Akken nxeddem akken, tikwal ma nebɣa ad d-nerwel ɣef lḥaǧa, nehder-as s teqbaylit. Qqar-as, ur fhimeɣ ara. Amkan-agi yesmektay-d ciṭuḥ Tagemmunt Ljdid. Yiwet taddart deg Waḍiyen, ugad ur k-ssinen ara. Nekk ur tt-ssineɣ ara, ihi. Ad yiwwas ad nruḥ ar dini. Atan ma akken tettwalim dagi. Dagi avant la restauration, dagi après la restauration. Tsemma dagi zik yella yerreẓ akk umkan-agi. Umbeɛd, tella yiwet l'association en 1969. Akka, tella yiwet l'association tdisidi ad s-tɛawed. Voilà. Xedmen-d les dons, lɣaci, xedmen-d, win akken akk iṣurdiyen. Ɛawden-t-id. Kif tettwalim, kif dagi, par exemple, wagi. Yesɛa ara ṭṭwaqen. Ad ttɛawden kan s leɛqel, s leɛqel. Imi ttawin iṣurdiyen zdaxel-agi-nni, u sar les commerçants kif kif. Ciṭuḥ, ciṭuḥ ttɛawaden, lɛibad am nekkni akka tura iḥemmlen ccɣel-agi. Nusa-d ad nferreǧ. Acu tenniḍ? Cwiṭ lqahwa udem n Rebbi. Cwiṭ lqahwa udem n Rebbi. Xaṭer yesmekta-yi-d akka teqqimeḍ deg uzal qayli, a sidi, ma tesliḍ kan akka yiwen yesṭebṭub-ak-d. Tin n Rebbi, tin n Rebbi, ay at wexxam. Tin. Tin n Rebbi. Acu ma tin agi, tin n Rebbi? Cwiṭ, xaṭer xlan leḥwayeǧ i yella i yesɛa Rebbi. Tin n Rebbi. Tin n Rebbi, am akken zeɛma kan tessiniḍ, efk-iyi-d cwiṭ lweɛda. Ah ouais. Attan weḥd-s ad tbaladi-agi. Bonjour madame. Bonjour. Vous faites une petite balade toute seule ? Non, je suis avec mon mari. Ah, c'est bien. On est tout le temps les premières. Bonjour. Toi, ça glisse. Non, c'est moi, c'est toi. Tufiḍ iman-ik, ah? Aql-ik-id bien dagi, tranquillos. Nufa dihin nekcem, c'est un petit musée, ur nezmir ara ad nfilmi neɣ ad nexdem des photos et tout. Anda llant les photos avant et après, ça fait 50 ans nutni ttesyin, ttɛawaden-as, parce que avant il était akk abandonné, akk umṭiq-agi-na. Et ça fait 50 ans, nutni ciṭuḥ ciṭuḥ, il y avait plus de 10 000 personnes i d-yusan un peu partout, akk dans le monde entier, en tant que bénévole, i wakken i k-id-ɛawnen-ten akkit sans aide de l'État. Ata. Tsemma d lɛibad kan akk i yettɛawanen et tout. Après tura ça va, atan llan widak izedɣen, yuɣal c'est un lieu touristique. Après dagi kul yiwen ad ixdem asandwich-is. Wwiɣ-d afermaj, wwiɣ-d wagi ḥemmleɣ, rillette de saumon. Rriɣ-d tagi, donc ḥeggseɣ-ten-id akkagi, akka yiwen ur ten-id-yetttuci. Aql-aɣ neḥbes-d dagi, neɣ isem-is taddart-agi? Igiz, Igiz. Igaz, argaz. Igaz. Xali Temda Ugemmun. Temda Ugemmun. Voilà. Zdat n wasif, ad ttɛumun akkit, sidi bien. Toujours akkit, ttpiknikin akkit. D acu i yernan ccbaḥa n wasif-agi? Ma txedmeḍ akka, ad twaliḍ annect-agi. Twaliḍ taddart-agi, château-agi akkit. C'est magnifique. Si lkuti-agi-na, tma tqenṭert-in iɛeddan akkagi. Ẓrem txemmem akken akka cwiṭ akkagi, ken-id-tebdu akken akkagi. Ad tekkes akka cwiṭ i yiṭij, akka ken-id-tebdu ṣṣawa, ad tebɣum ad teṭṭsem, après ilaq ad tekkrem. Ǧenǧneɣ akk, aman ixemmen akka aqerruy-iw. Kecmeɣ seg din ar wasif, azal n 30, azal n uzgen ssaɛa qqimeɣ daxel n waman. Après ffɣeɣ-d, qqimeɣ, iṭij-nni akk yewwet-d akk akkagi fell-i, après yesserɣ-iyi. Dagi, c'est une petite placette, la mairie, l'office de tourisme France, l'église, amek i tettwalim, et la Llan les villages n Fransa. Tigi ad nmuqel. Wagi ur ẓriɣ ara ma rnan-t zzyada neɣ xaṭi, mais wigad-nni iban zzyada ten-rnan deffir-ihin. Tsemma ɣef le tourisme, le tourisme tikwal xeddmen kra leḥwayeǧ en plus, xas akken ur llan ara si zik. Juste akka le touriste ad iḥbes, ad ifilmi, ad ixdem la photo. Ka tura waḥed xemsa lɣaci i yeqqimen dagi, i ttfilmin d awsawen. Am nekkini ka tura akka i wen-d-sfehmeɣ ccɣel-agi. Voilà. Win yesɛan kra n tektabt i s-id-yawi dagi-na, tzemrem ad tent-tawim, tzemrem ad tent-teɣrem, tzemrem ad tent-id-terrem, neɣ ad tent-id-remplasim s tigad nniḍen. Tali hippopotame, 1950, 1960. Ay meqqer-agi, s actilat. Wagi la tortue-agi s wadda. Walaɣ-tt déjà nekkini. Actilat. Tagi xedmen-as ṭṭḥniṭ. On dirait pas n ṣṣeḥ, teẓra. Yessexlaɛ. Akk d iblaḍen. Kul yiwen ad ak-d-yini wacu i yelha. Llan wid i yettamnen akk s wannect-agi, naf-it. Kul ablaḍ ad ak-d-yini wacu i yelha. Llan wid i ixeddmen akk akka. La Provence, c'est connu akk s leḥwayeǧ akk n tigi dagi. Am ufexxar, akk ismi, voilà. Décorant autrement. Ayen yeɛnan la lavande, azemmur. Après, ce qu'il faut, c'est que, voilà, il me laisse la carte ou quelque chose comme ça, comme ça, je peux. Regarde le cadre. Acu akka tettferriǧeḍ? Ttmuqul afrig-agi acḥal yecbeḥ. Dagi. Sin ikanaren-agi, wala d kečč kamel ɣer d-mɣaren. Ad nesṭuṭuc akka. Nous, c'est pareil. Et du coup, à chaque fois, non, de Marseille. Acu znuzun dagi? Ha? Odago Cosmétique. Bon, certifié bio. Ssawaleɣ Lmerruk. Lmerruk. Ouais, mais Amazir. La légende d'Argan. C'est amazigh. Ah, c'est vrai. Win yettraḥen akken akk imeẓẓuɣen-is akka dagi. Yeɛqel-aɣ-d n at uxxam. Pardon. Nufa-t-id. 18. Xaṭi, wagi d axxam zeddig. Tfehmeḍ? Atan dihin yettferrij tilivizyu. Tanemmirt aṭas, aṭas s tussda. Ad awen-d-iniɣ, qqimet di lehna lxir. Ur tettut ara la vidéo n wass-agi ma teɛǧeb-awen. Wa tesḥemlem, wa teǧǧem commentaire abaḥan, ayen ifuḥen bloc neɣ zappi. Ma teɛǧeb-awen aṭas, aṭas, zuzrewt-tt. Ur tettut ara daɣen ad truḥem ad tabunim à la chaîne-inu n YouTube. Ha-t-a widak ur yabunin ara daɣen dagi-nneɣ di Facebook, ur tettut ara abunit. Ihi ad awen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna n lxir, ar tikkelt nniḍen s la vidéo tamaynut. Qqimet di lehna n lxir. Ḥemmleɣ-ken akk.